God is good. All the time. Maranatha Masala. Usiyechieza. Polisi baki. Sasa utanga. Sasa siku tena mshani. Mandazi 15 years too. It's about leadership. I'll tell you to Saturday. Ask Saturday number 269. Oh
God is good all the time. Timu yetu ya habari inamshaji manga hiki. Rise above, Jerry Cornelius. Dr. Lao sasa Mabuya anastahili as special text. Paulize mama. Okay. Spirit aside.
iyaqala inkosi yethu iyeza kumnandi ukuba lapha. It is nice to be here. Indeed, mnandi iveki ibili kodwa uThixo yena esithwele sathi sakwazi ukufumana amanye amandla ukubana sikwazi ukuze endlini yakhe yokuthandaza. Umama Those umane lo xa ethetha athi God is good. You know what, as a slogan sisithatha kancane, but indeed God is good because we can testify kwijeni yethu nje yobomi sibuphilayo that the Lord is really good ebomini bethu. Sizibona sikwinyanga 11 namhlanje. Most of us khange sithi cakatha ezibhedlele okokoko uThixo siphethe ngenxeba. Siphuma singena kungekokuba khange singene ke nakumbanezelo kodwa ke uThixo yena kodwa usifola ngesandla. Ndingatyanga xesha ke esibabe sekuchazile ubrother Phuwane that namhlanje yimini ye-leadership. Phantsi kwesihloko ke mna ke apha kwaSabbath School bendinesihloko esithi Rise Above. But ke ngoku xa ndibona iposta kamdala yathi the journey continue, but ndaqondisele so we rise above because the journey continues. Ngoba ke sisalinde ukuya kaYesu, so ithi loo nto sisaqhubeka kolu hambo siluhambayo. What is it to rise above? Ndienda nalo mbuzo. What is it to rise above? That ke xa ndijonga ke kwi-dictionary, to rise above means to overcome or not be affected by something negative, such as difficulty or personal tragedy or offensive remark. It implies, to rise above implies a sense of resilience and the ability to move beyond a challenge and continue forward despite it. So that is the definition and the end related to rise above. Because singene ezintweni but you are able to rise above. Be it a challenge, you are being disappointed, but you rise above. A challenge be it you are being rejected, but you are able to rise above. A challenge being you are discouraged, or maybe you are in doubt, or maybe you are being undermined or weighed down, but you are able to rise above. So ndizo-encourage namhlanje ibani njengoba sijongene nonyulo nje phakathi kwazo zonke ii-challenges ezisendizimentionile, be it you are being persecuted, you are being rejected, you are being weighed down, but ndizothi rise above. I-memory text yethu, but before ndiye kuyo, last week ikhona i-hymn ibike likhona kwi-ambassadors ethi Christine Kane living for impact. Living for impact. Ndaphinda apha evekini ndane opportunity to do i-devotion. Ndanesitokwana esithi live to serve. I found it interesting when I linked them together to leadership. Because the one in a primary motivation of effective spiritual leadership. Abantwana bemime apha phambili bebe encourage phantsi kwe-stories kaJoseph. Phantsi kwe-stories kaJoseph esiye sabonakalisa a divine vision that gives a purpose.
We all know the story of Joseph. And then omnye wathetha phantsi kwebali le Good Samaritan, which highlighted a servanthood that leads to influence. So zonke ke zibone zilinka kakuhle to this topic endinayo namhlanje. Ithi ke memory text yethu yanamhlanje ifumaneka kwincwadi yeNdumiso 37 uvesi 24. Psalms 37 verse 24. Cela uma mnunchi ngandifundele phana esiXhoseni. Ewile akayi uqumbuluza ngokuba uyehova umxhasi ngesandla sakhe. Apha esiNgesini ifundeka ngolu hlobo. Though he falls, he shall not be utterly cast down, for the Lord upholdeth him. Though he falls, he shall not be utterly cast down, for the Lord upholdeth him with his hand. Also, your call again is very down, so we are amen. Amen. Lamazwi abhalwa David, King David, expressing his personal experience, like ifailure le wadibana nazo, i-betrayals nazo zonke izinto ebahlangana nazo. So he's highlighting a deep knowledge of both falling and being upheld by the grace of God. Zininzi mos izinto esihlangana nazo endleleni ezisenza siwe. Ndiyengane key points eziyi-3 apha endizixholayo apha kule vesi endizawuthi ndincokole nje kanye ngazo then ndihlale phantsi. Point yokuqala ithi the acknowledgement of the pain or the nature of the falling. Umbhali apha ubonile kwakwenzeke ntoni ebomini bakhe but wa-acknowledge ukuwa kwakhe. Acknowledge ukuwa kwakhe ke apha uDavide kunegama ke elithi fall phaa kwiHebrew elithi naphawu, which suggests collapsing or being overthrown, which refers not only to the moral failures or sins, but also to the great adversities and difficult circumstances that can befall even the most faithful people. Ithetha ukuthini le nto? uDavid nazama ukuyizisa apha nje be-acknowledgile uyabonisa apha into yokubana umntu akawi only ngesono kuphela, uyawa nangezinto adibana nazo endleleni. Be it you are being rejected, you are being persecuted, you are being overwhelmed by izinto odibana nazo zikwenze ke ngoku utyhafe endleleni uphele usuka nakuloo ndawo ukukuyo. Because most endleleni ezisizi-leaders siyangqubana siyathini, but uDavide apha ke ngoku uzisa into yokubana though singawa okanye sityhala okanye sikuyumva okanye singafuni nix, mosiba kwamaxesha uqomba afuni nix udibwe finish, you are up to here. Abanye bade bangafuni ozinkonzini yendlela esingquzulana ngayo kwa-leadership. But uDavide apha uzisa into yokubana masazi into yokubana though sisiwa nje kodwa masazi, which brings me to the second point ethi reassurance. I-reassurance ifukamela kulaa mgca wesibini ethi he shall not be utterly thina singabakhe nje. I-pain yona or trouble may come
but it will not permanently ruin us. Nogama sisiwa isenza isetha amandla imbandezelo. He was betrayed ngobrother bakhe. Kodwa it was not the end of the story. uNehemiah, despite all the objections, he rose up and rebuilt in Jerusalem. uYoshua wayejongene ne-adversity yonke nje into engekho right, kodwa uThixo uhamba kunye nathi. So ndicinga uba ezi-leaders azazinala confidence zokuyazi into yokubana nokuba zihambe emfuleni kwethuzi lokufa ziyoyika because uThixo nguye onikeza amandla and restore whatever ethe yayawo will uphold it. The Lord upholdeth him with his hand. A Greek word, etitamak, which means to sustain or to bear or to stand fast, which is the powerful image of God's active and personal involvement in the life of a believer. The upholding there is not only a passive action, but a deliberate and powerful act of God's grace, a powerful act of God's strength, a powerful act of God's love. Ebonakalisayo into yobana uThixo will never let abantwana bakhe to be destroyed by their faults. Cingisa ke umzali holding a toddler's hand. Even if the child stumbles, but the parent is always there to prevent it from the devastating fall. So the benefit is a promise that phakathi kwazo zonke ii-challenges uThixo yena uzasibamba ngesakhe isandla, uza kusiphakamisa ngesakhe isandla kwaye asigcine phantsi kwesakhe isandla. Njengoba ibisitsho ne-song ethu ethi sigcinwe sisandla sakhe. Xa ndigqibezela ke ndizokhuthaza that above all, let us rise above and know that the journey continues, because lubabalo lakhe uThixo that will lift us up and restore us even when we are stumbling because of the challenges ezisijongene nazo. Nangona ugama uSathane ebhizi esenza akwenzayo, kodwa let us rise above and have the assurance of God's sustaining presence. Sisikhuthazo sami esi sanamhlanje ezibana sijongene nonyulo, uThixo ke angalisikelela ibandla ngoyise obuyayo. Amen. Thini bantu Sister Somfundo. Amen. Ngibona ukuhlela abantu emotional. Yonke into Sister Somfundo ithetha ngami because ulayini lwesizini ngospecial thina abantu basizana ngabasakathi. Some of us reach a family. Jadi juga family itu singapura Yesus, simba pun. Kita perlu mengenal. Sisi apa ni? Mana? Kita pembahas bahasa Inggris. Sisi putar Inggris bahasa. Lama standar ni, putar zan. Orang tu kenal ebali sisi putar. Mula di nama babi nak berjumpa dengan pun apa? Abang ibu mama, dia pun terasa kau ada fulu pun pun. Bahasa aku baca jangan. Jangan boleh lah kamu mama babi. Macam itu cuma. Yang mungkin ibu ni saya jadi nak saya. Kalau kami pun pakai.
iindwendwe zethu bandla namkelekile Purpose Church. Hlalani nathi nidle. Ithini bandla ngeendwendwe zethu? Belocela iculo 269 yovala. We have upholded us with your righteous hands. We are so grateful for that, dear Father. We don't take it for granted, dear Lord. Ngoba Thixo othandekayo, zininzi izinto endleleni eziyimiqobo Thixo wethu othandekayo. Yonke sibulela athi uDavide ziyinkohla engenakubalwa izenzo zakho ebomini bethu. Athi mkhulu wena Yehova wokudunyiswa. Sithetha loo mazwi nathi Thixo wethu othandekayo, because if it was not your hand, ngeba Thixo othandekayo safana namanzi aphalalayo. Enkosi sonini nanini nangezi sikhuthaza mna myself, dear Lord, ngoba Thixo othandekayo nam ndiyabandakanyeka. Thixo wethu othandekayo, ngoba siyangquzulana sikhube sisala endleleni kodwa sibulela i-patience and i-perseverance Thixo wethu othandekayo sinika yona singabantwana bakho. Ngoba Thixo othandekayo, we believe that the journey continues. Nogama sisalindele wena ukuya kwakho kwesibini Nkosi. Help us, dear Lord, and give us the strength that we need ebomini bethu. Hlambula iinhliziyo zethu sonke sihle lapha, dear Father. Udale phakathi kwethu iinhliziyo ezihlambukileyo mdali wezulu nomhlaba. Ngoba Thixo othandekayo, this is a better place esinoba kuyo lena Nkosi. More than ukuphumela ngaphandle Thixo wethu othandekayo. Help us, dear Father, ukubana Nkosi sibe nenhliziyo eziphuma uthando, eziphuma Thixo othandekayo uxolo, eziphuma kindness and respect Thixo wethu othandekayo. Sincede ke Yesu Thixo wethu othandekayo, bane-programs ezilandelayo sikalele baweni bandla in a special way. This is my humble prayer in Jesus' name. Amen. Amen. God is good all the time. And all the time. Now that ndisame apha ke masise ndichaza isaziso ke sisaba school ndinesaziso sezifundo ndandianawunsile. I think andifumene announcement yobana kuyaqalisa ufakwe orders, so ndiyaphinda kwakhona ndizokhumbuza xa kubekho umqeqeleyo ndiyacela because sizawushwela ixesha for next year. Lo announcement ngekudlula abo iiklasi zokuhlukana, abantwana bazophuma ngokweeklasi zabo, abaphakathi abo sizaba nesamari yesifundo wethu ubrother Mqabuzana. Singahlabeli ingoma yegama esisohlukane. Nkosi kakhulu. Oh
Isikhathi senkabala inkosi Yesu. Amen. Amen. Ngicela siqhubeke inhloko. Wawethu othandekayo owasekhaya ezulwini, umzabona inceba, elixesha sisondela phambi kukhoneni kwabanye bakho. Sikulela ngokusembatho yakho enhle, ebudeni beveki, sikhaphile ngokuthi wazosibeka nakweyimini yakho. Sendlini yakho ngokuthi uzokumamela ilizwi lakho, abantwana bakho thetha nabo ngokwakho. Zonke izinto sicela sikhona senzela ngenxa Yesu yayo. Amen. Besele ngibone ibulisile iklasi igama lenkosi Yesu. Amen. Amen. Sikwisifundo sesihlanu kule ikota. Isifundo esinesihloko esithi God fights for you. Ngicela esiXhoseni uThixo uyangilwela. Ndenze ngepose yokuba ndicela uyifunde ngabantu kodwa bendiza kuyiguqula ngelithi uThixo uyangilwela, because isithi you kanti apha ithetha ngesininzi. uThixo uyangilwela. Siqhubekeka lesi sifundo ke esigxile kule ncwadi kaYoshua. Ekufunwa kuso okokuba sithathe out of incwadi kaYoshua izifundo zokholo. Sababona xa sifunda lencwadi kaYoshua siye sibona apha ekufundeni kwethu umava abantu bakaThixo okanye abantwana bakaThixo okanye abantu abahamba kunye noThixo, sifunde kuloo mava abo izifundo zokholo eziza kusibangela nathi kolwethu uhambo ezinathi sisiya kwi-promised land. Sifunde okokuba kufuneka sikholwe njani, sithathe lessons kwaba bakwincwadi kaYoshua. Andifuna ukuthi ndiphazanyiswe yinto, kodwa bendisoloko ndibuza nasebantwini, hey, ukhona umntu endingamboni apha ekunzulu and iyandihlupha le nto, but ndithe nokumbona namhlanje ngoku ndiphazanyiswa yiloo nto. Phazanyiswa yiloo nto, andizomchaza kodwa andifuni nokuba abantu but bendisoloko ndinewali, ndisoloko ndibuza nabantu abahlala kwi-area yakhe, hayi mani ufumama ubani, uthe ndingamboni nje kodwa ndiyambona ngokuNkosi ngabona. Amen. Amen. Kuleya namhlanje ke sifundo sithetha ngoThixo, uThixo olwayo. Now kule nto umbhali wesifundo eqala nje kwi-introduction yakhe naye uza niyakhe nje into ninzi eqala nje umbhali wesifundo uqala mandifunde le ndawo. The book of Joshua contains some disturbing scenes. Serious questions are raised by the concept of divine or holy war.
portraying a group of people with a God-given mandate or an instruction to destroy another group. Yes. Sithetha isifundo sethu sanamhlanje, umbhalo wesifundo ukhethe ukugxila kuThixo lwayo. But engalwi in fact uThixo lwayo ufuna sibani bona. Kodwa ekulweni kwakhe usebenzisa uSirayeli okanye abantu bakhe. Sihamba bona. Kodwa yona idabuleli kabani? ElikaThixo. Now uthi ke ngoku le nto iyaphazamisa umbhalo wesifundo ngoba izisa into yokokuba okanye izisa le concept of divine war. Ebonisa abantu, a group of people uThixo abakhethileyo. Aba bantu bona bezisa besiya kudestroya kabesetyenzisiweyo. Yes. Besiya kutshabalalisa enye igroup yabantu. Now uthi loo nto ke ngoku izise into yokokuba kube kwimibuzo ebuzwayo ngabanye abantu okokuba nguThixo njani lo, okanye njani uThixo atshabalalise abanye abantu esebenzisa abanye abantu, uThixo asuse abantu kwindawo yabo ngoba lelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo elimiweyo nabahleli kulo, nayo yonke into ekhoyo apha emhlabeni kabani bathi ndithi ngoku in brackets endaweni yabo uThixo athumele igrupu okokuba amanobasuze. Sidibana nezinto ezinjalo kwesi sifundo sanamhlanje. Enye into evelayo kwesi sifundo sanamhlanje, andiyazi ke noba sisixhosa serayithi esi, kubonisa uThixo oyingangamsha. Yes. Nangoba kusetyenziswe elo gama. Amen. Ngangala. Ndiyakhula apha esiXhoseni. uThixo oyingangalala, uThixo oyingangamsha. Now lo Thixo mosibesele ndithethile into yoba lelakhe into embangela okokuba uThixo anikwe le nto yokokuba okanye ligama lokokuba okanye eli gunya lokokuba uyingangalala yeyokokuba uThixo walidala eli hlabathi, wadala nabantu abakulo neento zonke ezikulo. Loo nto imnike igunya nelungelo lokokuba athathe izigqibo ngento emayenzeke kweli hlabathi alidalileyo. Sihamba kulo. Now zezinye zezinto ezibalulekileyo xa sizawuthetha sifikelele kule concept ye-divine war. Zezinye zezinto ezibalulekileyo kufuneka sizibeke engqondweni yethu yeyokokuba uThixo nguye okhonyayo kweli lizwe, nguye ekufuneka decide okokuba yintoni elungele eli hlabathi, yintoni engalilungelanga eli hlabathi. Now ngenxa yokuba elidalile asikwazi umbuza okokuba kutheni le nto uza kusixelela uba yintoni elungileyo nento engalunganga apha. Into emnike lungelo nelokunye lelokokuba unguThixo ukuze libe kweli hlabathi libekho ngayo, so liphantsi kolawulo lwakhe. Nathi thina mntu namhlanje simbuza imibuzo, thina qala ukuze sibe nayo nale ngqondo yokwazi ukubuza.
siyinikwe nguye kungenxa yakhe. Now sibalekile ke apha esifundweni ngoba ixesha liyakhawuleza liphele. Isifundo sisibonisa siqala ungena kuSunday into ethetha nge-inequity of the Canaanites. Ubugwenxa bamaKanani. Ne? Yes. Siboniswa ngaloo nto. Now sizawunikwa ke ngoku isizathu. Yes. Sokokuba uThixo akhethe okanye adicide ukuba susa aba bantu. I think sesifumana Yes. kuba ubugwenxa babo. Now phambi kokuba sifika apha kumaKanani masibuye umva kancinci sibuyele kwiveki ephelileyo. Kwiveki ephelileyo sixelelwe a war behind all wars. Namhlanje sithetha ngee-wars ezisenzeka apha emhlabeni, but there is a war that is behind all wars. Now ezawubangela okokuba sazi okokuba this warfare is a spiritual warfare. Siyababona, eli dabi lidabi lasemoyeni. Even though lichaphazela thina namhlanje njengabantu okanye izidalwa zikaThixo, kodwa lona idabi Yes. lidabi lasemoyeni. Idabi lona liphakathi kokubi nokumbi. Nokulungileyo. Liphakathi good and evil. Yes. Okubi Nokulungileyo. nokulungileyo. Thank you. Now idabi lilapha liphakathi koSathane naphakathi kubani? Uthixo. Kwaza kwaba kwimfazwe eMasukwini. iMikhayeli silwa nezithunywa zisilwa nenamba. And then ayabinakoyisa inamba yakhahlelwe ezantsi. Yile nto namhlanje si-affectayo. Yes. Ndifuna esingena kwesi sifundo sizibuza imibuzo kokuba uThixo nguThixo njani, but singene nezi zinto ndizithethayo at the back of our mind. Ukwenzela okokuba xa sibuza le mibuzo siyibuze based le mibuzo yethu kwi-context. Yes, fund. Singabikho out of context. Sazi okokuba the warfare, it is between good and evil. Yes. Ayikho phakathi koThixo nabantu. Uba sizayibamba sikomba uThixo ebesilwa imfazwe, esilwa namaKanani okanye esilwa nabantu, siyiphosile. I-context phakathi uThixo ulwa nobubi. Yes, because okulungileyo kulwa nokubi. Masifunde ke indima yenkumbulo. Indima yenkumbulo ikuJoshua chapter 10 verse 42. So isifundo sendisishwa bathe. Ewe, awusigqibeli. Cela ke siyifunde siphosile. Verse 42 chapter 10. Apha singesini ithi, and Joshua captured all the kings and their land at one time, because the Lord God of Israel fought for Israel. Cause wabathimba kuYoshua bonke abokuqala nelizwe labo ngasihlandlo sinye, ngokuba uYehova uThixo kaIsrayeli ebewalwela amaSrayeli. Amen. Amen. Ngakuthixo thimba Amen. isizwe esilwa elwela amaSirayeli. Masike sibuyele kuGenesis chapter 15 verse 16. Genesis 15 verse 16. Kwesesine isizukulwana
ukugwetha bamakaboni abukazaliseki. Okay. Now, the inequity of the Amorites is not yet full. Yes. Now, uThixo apha uthetha kunye no-Abraham. Akakalinguye no-Abraham. Siyakhumbula nosibili lapha kuchapter 12 uThixo ebiza u-Abraham esithi makaphume kwilizwe lakowabo ahambe aye kwilizwe angalaziyo ye uThixo aza kumfundisa na kulapha ke kule ndawo. Yes. Ukule ndawo na uThixo uthi ke ngoku into eza kwenzeka uAbraham ufuna ukwazi ukuba uyenzile le uThixo athe makayenze but uThixo umthembisile okokuba uza kumnika imbewu and abantu abazawufuna kuye bazaba ngenhlabathi kodwa abe kwenkwezi zezulu. Now uthi xa ejonga yena jonge age yakhe abone okokuba hey le nto iza kwenzeka njani ngoba mna sele ndingaka uSara ungaka and le nto ibonakala noko ingathi ayenzeki. ufuna ke ngokusiqinisekiso kuThixo. uThixo uyamxelela ukuba wena kwakhona in fact wena Abraham uzabungekho but your fourth generation isizukulwana sakho sesine siza kubuyela apha kule ndawo. Yes. But ngoku baza ke bathinjwe. Bazawuthinjwa bona phako verse 13. Yes. 400 and something years. 400 and plus years. Yes. Bazaba sekuthinjweni. Bephetheke kakubi. But izawuthi yozaliseka ixesha baphinde mna ndinguThixo ndibabuyisele kule ndawo. Uthi ndifuna uzakule ndawo yokokuba the inequity of the Amorites is not yet full. Le nto ibonakalisa okokuba aba bantu bebepractiza already njengoThixo ethetha kunye noAbraham. Sebe already bepractice isono besenza izinto ezimbi, izinto ezihlaselayo, izinto ezinxamnye kunye noThixo. Now, yabona abantu bangathi hayi mhlawumbe abantu bebengamazi uThixo nentoni. Ndiyafuna ukuyithetha ngoba everyone ofikayo kweli lizwe andithethi mna ngokwekhonzayo okanye ufikele kwifemeli ekhonzayo. Xa umntana efika kweli lizwe uThixo ufaka kuye umoya oyingcwele. uThixo umoya oyingcwele. Yiyo le nto uzawufumaniseka abanye abantu ebebengakashunyayezwa nguThixo kodwa bebesazi ngoThixo. Masithi mhlawumbe abakazi ngoThixo masiyeke leyo kwazi ngoThixo but bebekwazi ukwahlula okulungileyo kokubi. Bayazi njalo bebeyazi okokuba kweli lizwe there is a supreme being. Yes. Nokokuba ngubani nokokuba baza kumthatha lo supreme being bamoyamanise kunye nezithixo zabo abazenzileyo, nokuba bazamthatha lo supreme being bamoyamanise whatever noba zabe beyinqumla ngelo xesha, but at the back of their minds ezinhliziyweni zabo they know okokuba there is a supreme being olawulayo kweli lizwe. Now uThixo ithi loo nto ebeziveza ebantwini ngendalo, ebeziveza ebantwini, he communicated ebantwini ngendlela ezininzi bengekafika abantu bashumayele bechaza okokuba kukuThixo semazulwini, kodwa uThixo ebesoloko ngalo lonke ixesha and usoloko ngalo lonke ixesha eziveza ebantwini. Siyama kuthi now aba bantu beyazi okokuba there is a God
but noba bebenqula izithixo kodwa bebesenza izinto ezinxamnye kunye noThixo. Now ukwenzeka kwayo yonke lento bebeqhubekeka behleli kweli lizwe besenza bepractice izinto ezinxamnye kunye nomthetho kaThixo okanye noThixo. uSirayeli fast forward wathinjwa ngohlala leminyaka pha bekupracticewa napha izinto bebekhonza bebenqula oThixo babo naba abantu kwezabo indawo. Now uThixo ke ngoku aba abantu abakhethileyo. Now sithi ile mbewu kaAbraham usesikule mbewu kaAbraham ebemthembise ngayo ikhona ngoku isekuthinjweni. Abantu bapractice uThixo ke ngoku njengoba ebakhethile aba ebekhethe uAbraham ebefuna ukuba aziwe kwihlabathi lonke esaziwa ngembewu kabani kaAbraham. So injongo kukaAbraham yeyokokuba nokubakho kwembewu kaAbraham ekugqibeleni uThixo aze abonwe bona babe sisibonelo sikaThixo. Even though bebesithi go through zonke ezi challenges zokuba bathinjwe bakhoboke benze zonke but uThixo lenenjongo ngabo. Baphumile ke ukuthi uyabakhokhela uhamba kunye nabo. Ngoku kufuneka bengene kwilizwe laseKhanani. Sivile ngosivike ezipheleleyo ekujikelezweni kweJeriko. iJeriko njengoba izawiswa sivile okokuba uThixo uwanike ama-Israyeli. In fact apha esifundweni ivezile into yokokuba uThixo ayingoThixo kule holy war onomkhethe. Akathi abathile abachaphazeleki kule mfazwe baze abanye bona bachaphazeleke. Sithe uThixo ulwa nobubi. Nabebusithi ububi babubakho apha kumaSirayeli. uThixo ebewapanisha amaSirayeli awanikele esandleni sezinye izizwe okanye sezinye inhlanga. Sometimes bebechatyalaliswa amaSirayeli bezingena ezinhlanga zitshabalalise before zithile zibulale ekubulaleni kwazo pha kwaSirayeli bekubulawa ootata noomama kwakunye nabantwana. Isenziwa zizizwe zinhlanga ezinye zisetyenziswa nguThixo ukupanisha uSirayeli osesonweni. Ngoba uThixo akamkhethi wamntu kule divine or holy war. Akakhetha ngabantu abathile. Now andifuni okokuba ke ngoku xa sizawubona uThixo elwela uSirayeli ibe ngathi uThixo une-favoritism ngakuSirayeli ngoba ulwa nobubi. Ndithi uThixo besithi ba ububi bukhona kwaSirayeli asebenzisa abantu apanishe uSirayeli. Bekubakho abantu abafayo ngapha kwaSirayeli. Now ngoku ngaba ububi bukweli cala likhapha. And ngoku uThixo kufuneka bangene baphozese eli lizwe. Mandiyithethe le nto kodwa bendingafuni ukuyithetha. Isimanga sesokokuba uThixo ngexesha lethetha noAbraham, ethetha noIsaac, ethetha noJacob, uthi apha esithembisweni sabo ethembisa uSirayeli ndiza kunisa kwilizwe elitheni. Okay. But uThixo akachazi okokuba kwela lizwe there is evilness. But uthetha ngantoni? Ngamasi nobubi. But eyona nto ibikhona pha ewe ezi zinto ebethetha ngazo ilizwe lihle, ilizwe liphumile, siyakhumbula iziprize zisiya zibuya nalo ngqelo zisithi okwenene le nto uThixo beyithethile injalo. Zikhona bade babuya ne-evidence yokokuba lona ilizwe litheni liphumile. Ibaleka amasi kwakunye nantoni nobubi. uThixo unyanisile. But kukho abantu abakhoyo kukho ububi obukhoyo
ezingqonge uSerayi. UThixo okay hey ngiphathe ngokuthi athetha from the head. Ya sometimes xa ungafundi iBhayibheli uyabakhubekisa abantu bakaThixo. Masike sifunde ezindima mhlawumbe indima noba i1 apha kuLeviticus. Yes. U18 verse 24 to verse 30. Leviticus 18, verse 24. To verse 30. To verse 30. Yes, ma'am. Musani ukuzenza inqambi ngezonto zonke, kuba zenziwa inqambi ngezonto zonke inhlanga endizigxothayo emhlabeni. Lenziwe inqambi nelizwe elo, ndiyakuvelela ubugwenxa babo phezu kwabo, nelizwe liyabahlanza abemi babo. Iselivile impikiselo yam namasiko amina, ningenzi nalinye kuloo masikisi. Kwabazelelwe ekhaya nomphambukeli ophambekele phakathi kwenu, kuba konke loo masikizi bawenzileyo abantu belozo abaphambi kwenu lenziwa inqambi ilizwe, ukuze lingalihlanzi ilizwe ngokulenza kwenu inqambi, njengoko liluhlanzileyo uhlanga oluphambi kwenu. Ngokuba bonke abasuka besenza nalinye kuloo masikisi, imiphefumlo eyenzayo yomanyulwa ingabikho phakathi kwabantu bakwabo. Ngoko ize nisigcine isigcina sam, ningenzi namnye ummiselo wesikizi owenziwa phambi kwenu, ningazenzi inqambi ngawo. NdiNguYehova. Osimama, nguThixo ngoku uthetha namaSerayi azawungena kweli lizwe, but ilizwe lona ligcwele amasikizi. Kangangoba unazo nendawo ethi kwa umhlaba yamahlanza. Meaning that kubi apha. Yes. Imbi wenzeka mhlawumbe ezinye zezinto ezingamasikizi ebesinokuzithetha. Aba bantu bebenothixo, omnye uthixo wabo bekuthiwa nguThixo we-fertility. Xa befuna kube kusichumi umhlaba wabo uchuma apha elizweni, they will sacrifice abantwana babo, their own babies. Yes. Bayosacrifice kulothixo ukuze ilizwe litheni lichume, ukuze nabo babefethayo bakwazi ukufumana inzala, bebe sacrifice abantwana nezinye izinto ezingamasikizi ebezisenziwa apha. Na uThixo uthi ke ngokukwaba, xa ningena kweli lizwe, xa nilapha kweli lizwe, nina ze ningenzi nanye into eyenziwa ngaba, ngoba owenza lento irhe. Yes. Now, must understand le nto. Sisono esisenzeka apha. Mhlawumbe sibuye lumva. Kula 400 plus years uSirayeli athinjwe ngayo. Kula 40 years yokokuba benza amasikizi bajika sele kwi-borders ze-Canaan, baphinda bajikeleza kwentlalo kuba uThixo bengazange bammamele. UThixo unika amaKhanani nezinye intlanga ithuba lokokuba abantu baguquke ebubini babo. UThixo uyaziveza, aba bantu bebesazi ngoThixo, bavile izinto azenzileyo yiphutha, esenzela amaSirayeli, esilwa neentlanga ezilwa namaSirayeli. Bavile apha entlango ekuzeni kwakhe uThixo nabantu bakhe. UThixo ulwile nezinye intlanga ebezisilwa kwabapha kunye nabantu noSirayeli. Bavile ngokuvula kwakhe ulwandle olubomvu, River Jordan. Zonke ezi zinto bazivile ngoThixo. Niyamkhumbula Rahabi? Ewe. Sivile, siyazi ngalo Thixo wenu, sivile ngaye. Kwaye ngoku neentliziyo zethu sele zigubha ngenxa kaThixo. But aba bantu, they chose okokuba bahlale ngoku sebesazi ngoThixo, bahlale esonweni sabo, baqhubekeke benze ububi.
Now iBhayibheli ithi kwincwadi yamaRoma chapter 6 verse 23 umvuzo wesono ukufa awukho omnye umvuzo wesono. There is no other way yokupanisha, yokuchabalalisa, yokudestroya isono ngaphandle kokufa. Umvuzo wesono yintoni? Ukufa. Andifuna ukuthi full stop because there is a comma. But the everlasting, andifuna ungena kwi-everlasting, ndifihla lapha esonweni nanomvuzo waso. Umvuzo wesono ukufa. Mhlawumbe sekoni masibuye kuYesu ukuze ahlawulele isono. Kwafuneka okokuba athini? Afe ngoba umvuzo wesono ukufa. Na uThixo wafa efela isono. Yintoni ezawubangela okokuba umoni angawufumani umvuzo wesono? Andithethi ngomono oguqukileyo mna. Yes. We are taking ngoku xa uzothetha ngomono oguqukileyo ugqitha ngapha kwekhoma. Yes. Selapha mna emvuzweni wesono. Phambi kwekhoma nongapha kwayo. Now, umono ongaguqukanga ozixelela okokuba andizokuguquka umvuzo wakhe umnye Sisono. hayi Ukufa. ukufa. Ayikho enye into xa uThixo ezawubuya a-eradicate isono sisitshabalalise kweli hlabathi kuzawufuneka uThixo abulala tshabalalise uSathana nezithunywa zakhe nabantu abakhethe ukuba kwicala lakhe. Baza kutshatyalaliswa, baza kubulawa ngoba umvuzo wesono kukufa. Yabona ndifaka ngabom ndithi amabom le nto ngoba amasabatha awafuni uyimamela kamnandi le nto yokokuba ndike ndayithetha ndihleli phaa umdala uJathi nguyofundisa ilesson apha kwezi lessons zidlibeleyo. Nathi uThixo ukuba asiguquki, Yes. asizimiselanga kuguquka, Yes. siza kufa. Mhlawumbi andiyifuni le ndawo ndiza kuyithetha ethi uza kusibulala. Enza sibulala yini? Okay, ayandifuni. Okay, ke sizawufa. Asizabulala. Sizakufa. Sabe sibhatala umvuzo waloni isono. Sabe sibhatalwa. But ke ngokumamelana ukuthi ithi isifundo God fights for you. Nathi xa ndithetha umuntu abe behind the wall, umuntu ebesilwa behind amasirayeli bani? Uthixo. The fight yeyikabani? YeyikaThixo. uThixo ndathi akalwi nabani? Nabantu, ulwa nobubi. And ukuze uThixo amtshabalalise uSathana nesono, mhlawumbi sayiva kamnandi. Xa etshabalalisa uSathana nesono uzawufuneka ambulale. Awuzambulala. Ane? Siyayivuma leyo okokuba uThixo yena uSathana uzawuthini? Lala. Plus. Sayivuma yona le nezithunywa zakhe. Xa ke ngoku asifuni uyoyamalisa nabantu bona bazithini ngaguqukanga. It's okay. Nabo bazawuthini. Sithethe ngoSathana nokubi. Bona uThixo uza kutshabalalisa. Nkosi. Unikezela umyalelo wokuthi in fact masibuyele back to Genesis chapter 6. Ububi buzele uzalise nasezingqondweni zabantu. Ithi iBhayibheli ithi ayikho enye into ababeyicinga continually. Umuntu evuka cinga isono, cinga ububi, adolala. Naxa evuka ngomso uvuka cinga ububi. Naxephuka. Mhlawumbi asiyiboni noba lento siyijonga kakhulu phaa kwiBhayibheli, asiyiboni kweli lethu ilizwe. Ayenzeka. Kwiveki esiphuma kuyo 21 and a 22-year-old amantombi amabini adutulwe ngenxa yebale bevuselwe nge-10,000. Umntu ukhethe ubavusela ngemali enganete ngoba kaloku yena usilwa yimali. Ngoku xa izinto zingahambi ngale ndlela yakhe wakhetha ubathini? Ubabulala. Na yindlela iqondo lesono elinyuke ngayo kweli lethu kulula ukubulala umntu akucingwa.
zizinto ezazisenzeka uThixo bathe bakwenza waqonda uThixo no isono singabathi ngizabumcima umuntu na xa ethetha watshabalalisa ihlabathi lonke wasinda only abantu abangaphi abayi-8 ubani lo wayetshabalalisa ihlabathi yayingubani yayinguThixo benziwa ntoni aba bantu wabulawa hlambanani hayi wabulawa uThixo wabatshabalalisa ngoba isono bese sifikelele kwiqondo thina uThixo kokwazi udecide okokuba ngoku it is enough for isizwe okanye for umuntu athi no it is enough lo ubeyond azimiselanga ukuba yilaa nto wayenzayo naseSodom naseGomora yenzeka laa nto inye yenzeka phaa kuflat yenzeka naseSodom naseGomora yile nto yenzeka nalapha kumaKanani nakwabakumkani bahlanganisela ukulwa nabantu bakaThixo uThixo uthi kuba babantu bezimisela ukulwa noThixo ngoba babesibazalwa noSirayeli bengayazi okokuba oyena mntu ngoku idabi eli alisiki kwelikaSirayeli oyena mntu babesilwa naye yayinguThixo kaSirayeli. Now umhlambi ke sizawuthi xa sithetha yintoni le ibangela ke ngokuThixo mani olungileyo uThixo ongcwele atshabalalisa atshabalalise nabantwana mhlambi ke benokutshabalalisa oomama notata mhlawumbi abantwana basindisa now siphosa napha i-context there is no good in evil. Akho nto intle ozawukwazi ukuyifumana ebubini ububi ukulunga ubuhle good ububi le gama ikakude ndisipothayo ngesixhosa ukulunga ububi there is no good in evil. Now yabona ke thina sinento esihamba nayo okokuba abanye abantu they profit okanye they benefit out of evil. Sicinga okokuba there is some goodness ekhoyo ebubini. Mamela kukho abantu ngoku abakomadlanga nezinye izinto. Aba bantu they benefited from evilness. And ngela xesha bebeyenza laa nto ibingathi there is some goodness ekhoyo ebubini ababenzayo ngoba bayabenefita they profit out of that. But uyazi uba indlela ekhohlakele ngayo isono sesokokuba bazawuthi abantwana baba bantathethwa ngabo abanye baqhuba imoto ithoyi nethetha ngayo imoto ayakwazi ukukhwela i-Range Rover ithoyi iqalisa oma-500,000 izimoto zabanye abantu abakhoyo abazibhatalayo over 5 years yena uthengelwe cash itoyi yakhe yokudlala. Now into ebuhlungu yeyokokuba xa esasono sibuya kususwe nezazinto zithathwe zonke athathe utata ovalelwe lo ebesenza ukubi athathe umama ovalelwe babuye abantwana bazohlala eSoweto bebeqhuba itoyi ye-500,000 bahambe oma emzomncane bafolele ibisi nesonke esinepina butter kwezazikolo bephuma kwizikolo eziphezulu ngokuba there is no good in evil. Now yile nto uThixo sithi ububi ndikubugwexa ubuvelela isizukulwana sabantu abandithileyo but ndibenzela inceba amawaka abantu abandithanda. Alright, manyezele nje izandla sesoka mama nomama ngapha.
ngathi kuyo xa uThixo ezama ukubonisa amasikizi awayesenziwe ngamaKhanani. Uba uzawuthatha incwadi yekaDuteronomy 18 qala verse 9 uya ku-14 nalaba ndingakufunda uthi xa uthe wafika kwelo lizwe afikayo uye wakuthixo wakho uze ungafundi ukwenza amasikizi ezothixo maze kungafunyanwa namnye kuwe ukhambisa unyana wakhe nentombi yakhe emlilweni novumisayo nolitshola nohlaba isihlaba nokhafulayo nokopha ngomakophe noqhubeka kwabafileyo nokuza kwelisholo. Nohlaba izihlabo verse 11 nokhafulayo nokopha ngomakophe nokuza kwelisholo nosiyazi noqhubeka kwabafileyo kuba banesikizi kuyehova bonke kungenxa yaloo masikizi le nto kuyehova uThixo wakho azigqogayo zingabikho ebusweni bakho uze ugqibelele umbane weyehova uThixo wakho kuba ezinhlanga uzigqogayo zaphulaphula amaxola nabavumisi ke wena akakunikanga okunjalo uyehova. Bana sihlala nabo baba singabo ndenza umzekelo ndithetha nomkhozi ndithi yazi mna yandikhupha ndiyikhuphe namhlanje into yomntu wasekhaya osekhaya ndiyikhaze yenzeke bade batsho bathi wena yathandaza uThixo yathi Nkosi ndibonise ngoba mna ndililungu elibhaptizweyo umntu omdala ungcwatyile ndinomntu omtsha ndibonise wandisusa uThixo kuloo maphupha nezoseyo bada singabantwana bakaThixo akabonakala into esabayini kodwa bathe wabonakala samfana naye. Anything that happens to you give it to God ngokuthandayo noba bayamxelela into abandiyakuva kwayindlela othetha ngayo xelele ukuthi uzakwenzeka. Bulela upoli oko osikakhuluma mama. Because izinto ezininzi ezenzekayo phaya kuzokubana nokufisa ukuthetha nabafileyo shabenza into ebonakalisa uba uThixo uyakwazi ngakumbi xa uyazi because kuyaqwalasela phaya kulamaKhanani into bebeyenza amaKhanani bebesithi ke kwezaa zithixo zabo babonakalise ngoku kuthethwa ngaba bantwana kunikelwa ngaba bantwana uyiyeka ngamalungu because wonke into akufuna uqonda into yoba uyiyekela nto bakholwa ngakwazi uyiyekela le nto azokwazi athi uzile noko wayenza wena lo. So ithetha into yoba izinto ezimbi ezenzeka apha phandle uSathane senza into yoba sizinqwenele noko kuba sithi kaloku aba bantu nakuyevumisa kusenzeka into ethile nakumntu esithi ahambe uyothwala abe nemali engaka namandiyi kuba bengafuni ukwahlukana eyona nto ingamandla leyo mna uThixo into ibangela into yokuba amaKhanani nezinye intlanga ingekho maKhanani ngabayethu kuye kwabonakala into yosimama okay babashabalalisa kuba bengafuni uhlukana nenkcubeko yabo ebenakho nje into yoba bona makaba yayeka
obekufundisa Enkosi wathi manje Titshala, nowabiza abantu ngiyaqonda. Amen. Amen. Siyavala ke ngoku sile nje iklasi ingene apha phakathi sijoyine asiyilinde ngale ndawo asikwazi uvela manje kule indawo engathi no ebonakalisa ezinto asivale ngale ndawo. There are three things ekufuneka sizenzile thina. Yes. Now esi sifundo sezele ukuba ezi zinto kuthethwa ngazo apha ezisifundo bangoloshinga zikhona apha phakathi kwethu zilapha phakathi and if asisohlukane lezi uThixo uzasitshabalalisa. Now three things ekufuneka sizenzile. Eyokuqala according to Genesis chapter 15 verse 16 amakanana asebenzise ixesha uThixo bebanikile le probation. Yes. Ayisebenzisa for ukuzalisa ukubi bona apha kubo nathi sinikwe ixesha le probation sisebenza ixesha lenceba senza loni thina Yes. ngexesha sinalo lenceba ukuba nathi sibehave ngokwamakanana nathi sizawutshatyalaliswa nguThixo. Number two, although Israel was involved in physical war, it was not their fight but what besesiyithethile. Eyokugqibela bakunofunda Isaiah chapter 11 verse 1 to 5 asomfunda uYesu will come to fulfill this promise eku Isaiah. He fought the fight and won in totality. For us, no one needs to perish. Siyayiva abantu balekile lento. Akukho ukuthi ngaloni ukuchabalala, ukuyachabalala usikhethele ukuchabalala. Kusoxolo kusozulu sikelela ukufundwa ngokuthethwa kwelizwi layo ngikubuza Yesu. Amen. Ngicela ke abahlabeli beza ngaphandle babonise umfundisi wobasiqedile. No, andithandaze andiphazama ungathandaza kodwa bawuthandaza xa bezovula le inkqubo bazawuyenza. Sabo
amen. Masicela ukuthi awusi asivulele ngokuthandaza. Siyavala siphinde sivule ile program sikuyo ngoku. Sis awusi. Wakhonza kusibandla ngigama amen. Kanti ukuthi umfundisi uyeza ngoku ne. Kodwa namhlanje nginayo utata umadam ke eva ibala ngaphambili xa singekhoyo. So nangoku ndiyamcela aze ukade. Kodwa ke uza noluya siyazi ukuba sithe siyafundisana apha nje ukwenzela sikhusa abanye abantu apha njengoluya umzekelo. Xa singekhoyo okanye xa sibadala bame kule ndawo siyabona. Ngoba asizobadala nangomso inakuba nguluya kule bheki tonyangisa siyabana luya izamntana abangaphambili. Masothi number 38. Number 38. Number 38 ngoma kamama uZungu. Matomani number 38. Number 38. Inisisa kum Thixo
Mandibulisa ibandla egameni likaNkosana Yesu Kristu. Amen. Amen. Ngicela simele